principal. Nuevamente queremos agradecer su visita. Recuerden antes de dejar el tren revisar, no olvidarse efectos personales. Recomendamos que se lleven los auriculares. Si quieren incorporar más información de Ushuaia, de la colonización, de la historia, campañas antárticas, etc., recomendamos visitar el Museo del Presidio, que se encuentra dentro de la base naval, o el Museo del Fin del Mundo. Si extienden su estada en Ushuaia, recordamos que pueden hacer otro tipo de excursión, como navegar por el canal o visitar el lago escondido. Hay un pequeño glaciar en la ciudad de Ushuaia que se llama Luis Martial. También aprovechar la gastronomía local, la centola, la merluza negra, el corderito fueguino. So well, very close here, what trip is over. So first, again, thanks a lot for your attention. Don't forget nothing. Check everything, don't forget nothing. If you'd like to take more information about Ushuaia history, we recommend that you visit the End of the World Museum in front of the big channel, Sea Coast. The name is the Maipo Avenue. Or the second museum, there is the Jail Museum that there is inside in the army base. If you have enough time, we'll recommend make other excursions in Australia, seems like sailing by the Beagle Channel, or if you like to enjoy our typical dishes, seafood, American crab, sea bass and lamb.